Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tu zingsang tu zan khawng a kisui FIFA World Cup 2026 group stage a position nihna sung panin ah Group L, England, Croatia, tuate group a en ni in ah, amau sua pen England tawh, Croatia tawh, Ghana tawh, Panama tawh, amau teng hi in ah, amau teng sung panin ah, tuzan a kisui pen England le Ghana hi in ah, puai kipat ma i genna mah bangin ah England in ah, lusin zong hoih zaw, zo thei ding i ci hi in ah, hong kisui taktak uh ciang zong England in pen ball possession zong tam zaw tham, 80 bang ci dan hi in ah, 80 20 ci dan. Shoot on, total shot ahi zong shoot on target zong kikhai mahmah hi in ah, Ghana te bang shoot on target khat khawng bek ci dan hi in ah. Ahi hang bangzah ta ball possession tam a, total shot, shot on target cih khawng om hi mah ta se leh, bawlung a pen goal a khup kei leh kingah tuan lo ahih ciang a, tuzan England puai a pen Ghana tawh 2-0 a goal kikhum zo lo uh. Tua khit ciangin ah, i dawite sikha i cih pa Harry Kane in zong tutung pen goal ngah zo lo in ah, Ghana bekte in ah Harry Kane deihtak a kem cing zo ahih ciang a, goal zong khum zo lo. Hi in ah, hih puai a pen England goal bem, Ghana goal bem, Harry Kane in zong goal khum zo lo. Tua khit ciangin ah, puai khat om pen ahih leh pen Panama le Croatia puai hi in ah, hih puai a bel Croatia in ah Panama goal khat a zo kia om a, in ah, Budimir cih pa in ah goal khat khum. In ah Croatia in hih puai zo ahih ciang a Croatia in mat thum ngah ta. In ah amau sua pen England mat li, Ghana mat li, Croatia mat thum, Panama mat bem. In ah Panama bel group stage pan puanlum zial a ciah kik ding uh hi ta pian maw. In ah, a position thumna pen England le Panama khoi lai dei ciang a, Panama a ding bel baih nawn lo. In ah England in a position thumna zawh nak le amau pen osu bu hi ding. Tua khit ciang Ghana le Croatia bel muh nop mahmah lai ding maw, position thumna amau pen osu bu kituh ding. Tua khit ciang a kawng song tati a zong a kihel zawh nang zong hanciam huai mahmah. Tua ciang hih tegel a kua nang Ghana le Croatia kua hoih zaw ding cih position thumna zong lunglut huai na England puai ya. Te maw. Te in ah zo kei maw kei, in ah zo ding a i upmawh mahmah hi mah ta se leh, khat veivei bawlung a pen upmawh dan a zong piang lo ek thei. Tua ahih ciang a Harry Kane in goal khum zo lo, England in zong zo lo. In ah amau Group L ah England goal bem, Ghana goal bem. Tua khit ciang Panama le Croatia, Panama goal bem, Croatia goal khat. Cih tawh tua England te a tomin tawh za gen hi ni. Lungdam ei le.